Ya guys, cerita kita bisa 5 itik gintik guys, 5 itik. Tu udah dipasang, sedia dekat danjong dujak kai aja. Oke guys, tempat tu udah ditebas ke dulu kemarin. Pasal itu kak bermain. Ini tempatnya guys. Harap-harap bisa rezeki lah. Oke. Temanya kita nguji ngintik paya. Oke. Kena cara ngintik lama. Oke guys. Tema sayangnya. Kami itu dulu guys, kami itu dulu. Kita sesuai ya air. Malam air cukup. 1000 tuh guys, kuat ribut macam simpan itu. Oke guys, terus itu guys, stok kedua. Oke. Wah, tadi aja guys. Eleknya sabar-sabar. Ketiga. Oke. Resiko kayat mayuh to, mayuh peluang resiko kayat. Empat guys. Empat. Kelima tuh macam penuh dah guys. Nama tersimpan bawah belakang din. Simpan bawah belakang guys. Tempat min. Oke guys, simpan itu guys. Oke guys. Untuk kita ngantik aja guys. Sama guys. Oke. Ngantik dulu guys. Relax. Topi gak kena guys, gak kena topi. Oke guys, itu udah berbenyut tuh guys. Udah berbenyut guys, tapi bakal kayat ke mata guys. Aduh, kayak guys. Kayaknya ya guys. Oke guys.
Oh ini sih kok guys, nah sempat buka guys. Scan dulu guys. Oke guys, mantap guys. Nama top bakal udah lepas guys. Iya. Sabar dulu guys. Udah lepas guys. Ikan toman guys, ikan toman. Oke, kita buka lo guys. Buka lo. Oke guys, kita udah dibuka guys. Oke, kita pasang menuh ya guys. Cukup lah, lumayan saya. Oke, lanjut guys, lanjut. Kita simpan dalam guys, masuk karung guys. Oke guys. Oke. Ya udah bisa baru sih kok guys. Kalau pas tadi tuh guys. Ini tuh ya nak patut lepas ya guys. Udah kencang dah tadi ya. Oke guys. Ganti pertama tadi guys. Ya. Oke. Lepas guys, nasib buat tanah guys. Oke guys. Cantik guys, cantik, mantap. Masuk dalam kantong guys. Masuk dalam kantong. Oke guys. Dua ekor guys, dua ekor. Sabar guys, dengan teh baru guys. Oh, goyang guys, goyang baru guys. Aduh, macam lepas guys. Tak. Oke. Masih guys. Ya, ini besar guys. Lumayan guys. Udah mendekat guys. Oke guys. Oke, besar guys, besar guys. Oke guys. 3 ekor guys. Gitu jam pukul 3:30. Sige cantik guys tempat waktu sudah kemakai. Nyen situ pun bergegal guys, tapi ya bedongannya kita standby dulu. Ya agak bergegal guys. Oke guys, belum lagi guys, belum dapat guys, tapi kita jangan bising guys, kita standby menunggunya. Kita zoom guys, tapi tak boleh dekat-dekat guys, supaya ini ikan dia mata tajam guys, dia boleh nampak kita. Nah, yang satu itu guys. Macam melepas guys, belum mengenal guys. Kita duduk
sabar menunggu. Ini yang tadi guys, kita dapat nomor 3, dan di ujung sana yang pertama. Ini tadi yang kedua guys, yang menyangkut kedua. Yang di belakang sinun si nampak guys, langsung tak bergerak. Kita cari lagi di sini guys. Kita tunggu, sabar guys, sabar guys. Diam guys, diam guys. Seperti ada yang menarik guys, tapi belum mengenal guys. Ada guys. Itu dia kolap-kolap guys. Oke guys. Oke guys, sangkut guys. Kita boleh tarik terus guys. Oke guys. Oke guys. Ini dia guys. Oke. 4 ekor guys. 4 ekor guys. Kita pasang 5 kail guys. Tapi kita sekarang sudah dapat 4 ekor guys. Ikan toman, ikan toman. Sebagai sekarang sudah jam pukul 4. Suara azan pun bisa bunyi dah. Sebagai sabar. Sebenarnya guys, itu rahasia aku guys. Umpannya guys, belut guys, belut. Hanya gemuk babi guys. Picit-picit biar ya bisa bau harum guys, jadi laju. Oke guys, bisa bermain-main guys. Oke guys, ayo bedau lekat guys, bedau lekat. Sayang buah kepayang, saya buah kemayau. Biar dulu guys, sabar-sabar guys. Baru setengah jam ya kita aja guys, baru setengah jam. Start 3:30 sampai jam 4. Oh ya guys, nyak sih kok guys. Aduh, lepas guys. Sayang buah kepayang guys. Aduh, kok lumayan besar itu tadi guys. Kok besar guys. Tapi saya guys lepas guys. Oke guys, tadi ya guys, detok ya sangkut dah guys. Oke guys. Oke guys. Santai guys, santai. Lumayan guys. Oke guys, kita bisa 5 ekor guys. 5 ekor guys, ada lama guys. Kalian ingat, tolong like, subscribe, lalu gigat semua channel aku, itu channel untuk tajuk kita ngintik cerita ngintik paya ataupun mancing ikan toman di paya. Oke, jangan lupa guys, tolong subscribe, like, boleh share juga.